Mukhyamantri Manik Saha Maharaj kok hamya datar kara simana nai. Mukhyamantri Manik Saha murdabad. Murdabad. Choli nai, choli nai. Obono pass katrina bagwino bo tini abul tabul. Bono tabuk Manik Sahano bo doctor ya. Bono tabuk Ranchi o Biharo twlangwi chikitsa khainai dorkar. মানিক সাহাকে রাঁচিতে নিয়ে ওনার মাথা, ওনার ব্রেন কিছু অন্তত পক্ষে সিটি স্ক্যান করা দরকার। কি নিশ্চয়ই কোনো কিছু হয়েছে ওনার মাথাতে। এই সমস্ত মাথা আবুল তাবুল বলার জন্য ওনাকে মাপ চাইতে হবে। Obo se chini kok. Boni bagwi jara tini chini mo khadumani pandao jara nukjaknai rok, mane nuknai rok, chini media ni bisingtwi nainai rokno ang onurodh khainai. Khanani simi sara Tripura norok omo hai khe chirikhok di. Ar jodi bo map naiya khai, nangkha khe sara Tripura ni jotto lama ono Tiprasa rok protirodh ni bagwi chwng lama kasunai, ebong bini jodi himmot tongkhai, bo chini birudde bini soino bahini no twi ba police no twi ekta kisu bebostha khaithung, chwng kiriya. Karon chini jati, chini dopha, chini laibumano jokhon opoman khaikha, o jagao chini tam tongsi. Boni bagwino chwng tini omo hai khe khadumani panda, chwng tini mo Dukmali hatio chwng khlai laikha. Hambai. Chini oro to local se, oro chwng tini hothat se chwng saka, chini MDC saheb Ganesh Debbarma saka, bwskangni 26 tarikh o chwng oro birat bike rally ni bisingtwi taibo protibad wngnai, khana chini bubagra phai tongo, bo tamo nirdesh ri, sei nirdesh mutabek chini choba taibo kotor wngnai, chwng uklok usruya, mo jat uklok. Omo hai hamya kokthai bini bukhuktwi kokmani, ang bo omo hai khe kok sai manya. Tamo hwnwi kok sakha hwnkhe, tabukno je Maharaja Pradyot Kishore no chwng jottono je chwng Boni bagwi tini bini ei lukurok, bini je 22 tarikh o je meeting o thangnai rok, borok nichoi bujikha, bo mukhyamantri ni upojukto ya.